Килте кинотеатрта ҫеҫ мар, урамра та кӑсӑклӑ сюжетлӑ кинопа мультфильма ҫут ҫанталӑк ытамӗнче курса киленме Раҫҫейпех иртекен «Урамри кино» фестиваль пулӑшать. Шӑпах ҫемьепе шанчӑклӑх юрату уявӗнче Шупашкарти наци вулавӑшӗ умӗнче пысӑк экран умӗнче чунпа канма май пулчӗ. Уҫӑ тӳпе айӗнче кино кӑтартас йӑла 2014-мӗш ҫулта Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче пуҫланнӑ. Студентсем тӑрӑшнипе малтан пӗр хулари лапамра каҫсерен пухӑнса экран ҫинче кинокартинӑсене пӑхкаланӑ. Тепӗр ҫултан ҫак йӑла тӗнчипех сарӑлнӑ. Ҫапла майпа вӑл пирӗн республикӑна та ҫитнӗ. В городе Муроме правил князь Павел и княгиня Мария. А у Павла был младший брат Петр. Очень веселый такой княжич, любил на конях поскакать. Петрпа Феврони ҫветтуйсем ҫинчен калакан юмах-халапа хальхи вӑхӑтра ачасем пӗлсех каймаҫҫӗ. Фестивальте вара унӑн анимаци фильмӗпе туллин паллашма май пулчӗ. Ҫамрӑк куракансемпе пӗр танах аслӑ ӑрурисем те пухӑнчӗҫ лапама. Вӗсем валли кино уявӗнче Хӗрлӗ тинӗсре документаллӑ фильм тата Раҫҫейри ҫамрӑк режиссерсен иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗнче палӑртнӑ чи лайӑх кӗске метражлӑ тӑхӑр кинокартина кӑтартрӗҫ. Паян пӗрремӗш хут хулана килтӗмӗр те ҫак кинона фестиваль куртӑмӑр. Те килӗшрӗ. Коронавирус вӑхӑтӗнче пулсассӑн та пирӗн тухса курас килет, ҫынсене киносем хутшӑнас килет. Куракансене уҫӑ сывлӑшри кану килӗшни куҫкӗрет. Вӗсем каҫхи лӑпкӑ вӑхӑта кил-йышпа, тус-пӗлӗшсемпе уҫӑ сывлӑшра ирттернишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Питӗ лайӑх япала организовать тунӑ. Ҫавӑн пек япаласем кашни эрнере пӗр хут пулсан та питӗ лайӑхчӗ. Ачасем куратчӗҫ чӑваш, вырӑс юмахсем, а то пӗтӗм иностраннӑйнчех пӑхаҫ вӗҫ килте. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисене те куракансем хӑйсемех палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ҫыннисем ытларах Иван Саснин режиссерӑн «Чернила тинӗс» ӗҫӗ кӑмӑла кайнине пӗлтерчӗҫ. Урамри кинофестиваль авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех пырӗ. Шупашкарпа пӗр танах ытти тӑрӑхра пурӑнакансем те унта хутшӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Билетсӗр тата чарусӑр кино камӑн кӑмӑлне каймӗ-ха? Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Георгий Кривошеин.